Tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Igam sung u le inam sung boina ho hi ivet teng ule, inam sung ho hi aboi lheh jeng tan, muntina hi kinahna ahilou ahile, imelma hovin Centre Government lhemlha a inam sung suhboina dinga hi tohgon anei jing jeh uvin, mi tampi ilem uvin, hinkho khat jong ihin chan tauve ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu nampi dinga hi ilamkai hovin jong lunggel anei u angaitan, mipi ho vang kataimo poi, ajeh chu mipi ho hin pan nasatah in akilai, bolthei jong akinei poi, haosatna jeh a jong kibol ahipoi, ahinla igam inam ngailutna jal le nampi khonung ding ngaitona jal a hi mipi hon pan akila jingin, gollhang thahat hon pan akila in, nungah ho, tahchanu ho ahiuvin, nupi hihen, nungah hihen, numei ho jousen jong pan ala in, tuni chan geiya hi igam sung uva imelma hovin eikhoi thei pouvin ahi. Ahinla tuni itopic diu hi gave leuhen, nampi khonung lamkai hon gelthah kit uhite ti ahin. Nampi khonung ding hi lamkai hon igelthah kit louva, masanga ina lamkai uva, eiho le eiho kikah a kiboina, eiho le eiho kikah a kithatona, hiche ho aum jing laisea, inam khangtou lou ding, chule tuni chan geiya Kuki chaten separate administration idel ho hi angol pen in jong hin ve hen lang hile inuisat diu ahi. Ajeh chu ithilbol u adih poi katin ahi. Vel ijat ham khat channel a jong ahung kisei tan, separate administration kadei uve kiti a, a state ho sum kidei jing nalai, a state toh kiconnect jing nalai, hiche state khat na kona state dang neipeuvin tia kikiphin ahin. Ahinla tuni chan geiya eihon hiche state ihin dalhah got pau, idalhah jou lou hel pau vang hi pohnat aumin, hijeh a chu angol pen in jong Kuki chaten separate administration idel nau hi inuisat inte kati ahi. Tuni chan geiya ikhahdoh theilou jeh uva, inam sung uva lhung lou ding jouse tampi hung lhunga, tunia centre government in ichungchang thu jong tankham asah nailou, seikham jong asah nailou dan a hi aum hi aboiyin ahi. Avetsahna dingin itopic uva ihung lut uva thu ihin sei tam masang uvin, neocha thumakai tobanga kaga seinom chu ahi ahile, tuhin Kuki chate hin lamdih tah a natong u hitin, PR alhah sunga jong hi, PR sunga hi iti na itoh diu ham ti ho jong hi tampi ana kisei ahitan. Hiche ho chacha hi kijui hen lang, hoitah a na kitong hen lang hile, tunia igentheina ho hi lhung lou ding ahi. Sepai hon ichung uva tha aneina diu jong um theilou ahi. PR ahi tengle i movement hi PR sunga iti movement bol ding ham ti ihet u angaiyin, PR aum louva ahile, PR um louva chu itobang movement ibol diu ham ti hi ihet u ngai ahi. Amasapen a chu kaga seinom chu ahi ahile, masanga hoitah a PR ahung lhah lhah a chu ipi bol got uvam tile, rally, peace rally che ding ti ahin. Peace rally tia amin ahung kiphah a, Kuki chate dominate na sung sese a lamlen jotna ding ihin nei got uva ahile, central government kiling leu ahi. Ipi jeh a kiling ham iti ahile, hichea hi central government keu ahipon, imelma ho jong kiling u ahi. Ipi jeh a ham tile, eihon tu chunga gal ihin neinau, Meitei le Kuki ahung kidou kipatna jong hi, iti kipat ham hoitah a gave leu chun, hichea hi peace rally, tribal jousen peace rally ihin nei uva kona hung kipan ahi jeh a chu, amahon jong hichea hi peace rally hin nei kit u hen lang le, ichan ham khat na thil hi hung sohdoh ding khat aume ti hi ahet u ahin. Ahinla hiche pa cancel ihin bol tauvin. Hichea ihin kihoupi pau jong hi koi ahi, amin ipi ham, ahilouleh Home Minister pan direct a ahin hou ham, ahilouva ahile, Manipur government, central government thalhenga tuletua vaipo governor hiche pan ihin houpiu ham, ihoupi lou ahi. Koi pen in ihin houpiu ham ti jong kihechen louva, cancel ibol jeng pau hi ibol dih lou nau alen pen khat ahin. Tuni chan geiya jong hi hoitah a ihet u ahin. Governor pan nisim 8 ni a chu gari hin kilha ding ahi ti ahile, lamkai hon hiche ni mama a chu total shutdown ikou uva, ajan ajan a hiche tobang thu ahung kiso hi force tah a peace kibol go ahin, peace lhingtah ahilouleh peace bulhing tah um hen iti uva ahile, hiche hi hithei lou ding ahi ti a government lethuhna tobanga chu shutdown ibol ding dol u ahin, ibol lou jeh uvin nute ho, tahchanu tampi akitongkha in, tahchapa khat in ina molimsan tauvin ahi. Hijeh a chu ahithei ahile lamkai hon jing nikho a hi ipi hung soh ding ham ti hi ivet masat uva, nampi khonung ding hi ivet chen u angai ti hi thumakai tobanga kahin sei ahin, tuhin inam sung uva thuphon neocha ho hin veu hitin, Moreh langa HTC hon thusoh abol nau jan hi a ana bol u ahitan, ahinla jan hi a chu, news ana kibol man lou ahilouleh thu ana kisei man lou jeh a chu tuni a ihin sei diu ahin, hichea hi March nisim 10 ni a thusoh ana bol nau mipi hetsahna ahin nei nau ahin, hichea eihon, eiho ichenna sung uva shutdown ikibol khum jiu ho hi alangkhat na chu eiho le eiho ki-engbol tobang ihiuvin. Hijeh a chu tuni a ikidoupiu hi koi ham, imelmau ihetchet u angaiyin, hijeh a chu amahon jong tu chunga hi eiho umna sunga ima shutdown, lockdown umlou ding, ahinla highway kiti vang hi kihong lou ding ahi. Ajeh chu highway hi imelma ho hungna ding ahi jeh in, hichea hi duty kipo ding, hoitah a kicheck ding, highway a vang hi blockade kibol jing ding, shutdown kibol jing ding ahi ti hi phondohna ana nei tauve ti hi mu ahin. Hiche hi athu ahung kiphon kit tokah a highway hi shutdown um jing nalai ding ahi ti jong hi ihet theina diuva isei u ahin, hichea hi Moreh lang hon jong shutdown ibol uva ahile, hi a, ahithei chan a pangal ho nasan gei jong hi ikhah u ngai ahi. Anina a hi ahile, KSO Sadar Hills lang ho thusoh ahin, Saikul Block hon thusoh ahin bol nau ahin, hichea hetsahna ahin bol u hi tuni a ahin bol u ahin, hichea amahon asei nau hi ahile, shutdown kibolna hi Sadar Hills sunga hi ana sot thim ahitan, nisim 8 ni a kiboi a patna ana pat u ahitah jeh a chu mipi ho neh le chah kiholna hi hahsa ahin, hijeh a chu jing nikho jongle shutdown um ding ahi jeh a hi pung 6 ma patna pung 10 chan hi kailhang ho kihong ding ahin, nitin ineh ichah diu ho apoimo ho hiche pungkah sunga hi ikilah lut diu, ikichomkhom diu ahi ti hi hetsahna ahin bol uvin, hichea jong hi ahithei chan a mipi ho ikigot u angaiyin ahi. Hiche jing nikho teng jongle hin Sadar Hills District lang hi ichan ahung phah ding ham ti vang hi het ahipon, tuni a jong chu sepai ho tampi ahung kitol uvin ahile, ana accident uvin, mi ni molimna achang uvin, adang ho tampi jong akitongkha e ti ho jong hi mu ahin. Hijeh a chu Pathen henga hi lungthim dihtah a Pathen henga itao tengle Pathen in ilampi ding u hin komu ji e ti ho hi itahsan le lou diu ahi. Ihou u Pathen hi ahing Pathen hou ihiuvin. Hijeh a chu dan dihtah le kitahtah a Pathen ihin hou tengle Pathen in Eihon imacha tong hih jongleu hen, Pathen in ilampi ding ahin sempeh jinge ti hi, hichea kona jong hi mu thei ahin ahi. Eiho le eiho hitia ikigih jing u jong hi adihlouna tah khat aumin, ahithei ahile inam lamkai hon jong eiho le eiho kikah a demna ho hi kibol da henlang, eiho le eiho kikah a kigihna ho hi umda thei ta henlang hile vang hi pha ding ahin, ahinlah hichea UKNA in thusoh ahin bol jong hi adihna tah khat um ahi. Tua ilamkai hovin, ilamkai thei pouve iti uva ahile, lamkai kahi ti ho jousen jong ilamkai dan hi adih hinam ti ikikhol uva, keiman hiche vang hi bol dih jou ponge iti uva ahile, resign ikibol diu ahi. Hichea hi resignation ikipeh diu ahi. Akhuti louva ahile, ipoh jou louna sasa a nam ihin lamkai a, inampi kong ihin tolkhel ahile, inampin gentheina atoh ding mong ahi. Ajeh chu Pu PS Haokip in jong aseikhel khat chu ahile, hibanga gal kiboi a, ahilouva ahile Meitei ho toh ikiboina chung uva separate administration kithum a, kimu nailouva gal akichai tai ti jong hi adihlouna tah khat um ahin. Hijeh a chu tunia jong hi kanam mipite hon ilamkai dinga ilhen ho hi, tu le tua idinmun ho hi ihet u ahin, tonsotna dinga lamkai ilhen lou diu ahi. Kum khat ham, ahilouleh lha ijat ham khat na ding bou ahi, short term bou ahi, lamkai ikilhen uva. Hichea chu ilamkai hovin ahin lamkai dih uva ahile, hiche ho chu itosot tou jom jing dingu, ahinla lamkai kum ni kum thum a term sao tahtah ipohsah ho pau vang hi adihlouna tah um ahin, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho jong hi ikhel u angai e. Akhuti louva ahile tunia hichea thu hung kiso ho bang hi eiho chunga khat le khat chunga action kilah to ding banga hi aum jin, phamo akisa in, ahithei a inam sung kong tol thei ahitapoi ti tengule, nampi kihouto a kheldoh a pha ahi. Kheldoh hi mi jousen ideisoh kei u ahin, tu le tua i KNO president chunga hi koima alungkim tapoi ti jong hi alen aneo chan geiyin jong oimona kibol ahitan, hijeh a chu ahithei ahile KNO a leader hon vaihom u henlang, hichea i leader u jong hi akhel phat ahitai ti hi kihetdoh u henlang hile, inam sung jong khangtou ding ahi ti chu neocha hiche thuphona kona ihin seidoh u ahin, hichea thu hung kiphong ho jouse vang abona hung kisim jou lou ding ahi. Media jat chom chom a, social media hoa chu ina mu diu ahin, asim nom hon aban neicha a, kangcha cha a, nomtah a ina sim thei u ahi ti jong chu iga sei thei kit u hintin, aban le jing nikho a ding hi ga ve kit leu hen. Jing nikho a jong hi Manipur Governor pa hin plan anei kit in, jing nikho a dinga hi schedule ho jong asem jou tai ti ahin, ti chu jing nikho a hi free movement um theina dinga gari lhai ding dan ho jong hi ichan ham khat na hi tohgon anei in, a schedule ho jong asem jou tai ti ahile, jinga hi ichan ham khat na hi Kuki chate chenna sung hi ahin tum kit tei diu ahin, ahithei ahile amun amun a hi shutdown iphon khum uva, eiho le eiho kiphon khum hilouvin, imelma ho hi iphon khum diu. Hichea hi itiham khat na ahung lut teitei ahile, keihon hiche shutdown kaphon u ahin, amaho ahung jeh uva, hiche tobang tohset atoh u ahi ti ho jong hi isei theina diuva, hiche ho kiven theina dinga chu shutdown ho jong hi tujan a pat na hoitah a iphon lhah uva, hichea governor in thupehna anei hi kadei pouve. Hiche deilouna a hi shutdown kabol diu ahi ti a hi ikiphin phat u ahitan, hichea CoTU hon thuphon ahin bol bang uva hi jing nikho teng le hin government toh, central government toh jong kihouna talk um ding ahin. Hijeh a chu itobang talk hiding ham, ahilouva ahile hichea ei kihoupi dinga hi milham maimai, ahilou ahile government tohmun neocha cha ho bou hung diu ham, thulah lou ho ahin sol kit diu ham, hiche ho hi ahin sol ahi jongle ka kihoupi lou diu ahi, ti ho chan gei jong hi i so angaiyin ahi. Government thalheng kahi tia, amihem in ichan geiya thuneina anei ham, ahilouleh ama panmun ipi ham ti jong helouva, central government ahi mana i kimoh houpi uva ahile, mi noise ihi kha diu ahi. Tuni chan geiya Manipur boina hi kum ni hung lhing kigo ahitan, hijongle PM pan asan gei in jong imacha i donse nailou ahin, seikham jong asah nailou ahin, ahithei chana i kiphin uva, hichea hi PM pa ahung louva hijongle, Governor pa ahilouva ahile, Home Minister pa beh ahunga, amahon insurance ahin peh u ngai ti chu hiche written a apeh ngai ahi. Kuki chaten nathum u chu hiche ni le hin kapeh diu ahi. Ahilouleh Kuki chaten nathum u chu hiche tobang ahi ti hi written a ipeh tokah uva, tu chunga central government hihen, state government hihen, kihouna ho hi imoh bol lou diuvin kadeisah in ahi. Khuti tengle chun i gamsunga thusei ding, India gamsunga thunei loi hung uvin tin ahin sei diu ahin, milham maimai adan chu KSO toh i kihou nom tengle KSO a member ham khat maimai hunga i kimoh houpipi uva ahile chun hung dihlou ding ahin, KSO toh i kihou ding ahile President Secretary ahung louva ahile ka kihou lou diu ahi ti langa hi i pan u angaitai ti jong hi kaseidoh nomin, chule media langa neocha kaseidoh nom chu kanam mite ho i bolphatna ho hi social media a ihin so tengule ahoiji nai, eiho dinga kipah umtah ahi, ahinla i melma ho dinga kigotna asanga nasajo a kigotna anei theina khat u, thangtomna khat anei theina khat u ahijeh in, hiche ho hi so bol pou hitin, so i bol diuva, video hihen lim hijongle media a ihin so diuva, mipin avet dinga ihin sodoh tengule hiche ho hi eiho chunga mi tatsetna ho, abolkhelna ho, hiche ho joh hi so bol leu hen eiho dinga pansatna thei hiding ahin, eihon mi khat i vohnau ahilouva ahile mi khat i gajepna ho ihin so tengule eiho themmo i lechanna thei u ahijeh in, media langa video hin post hihen, lim hin post ho hijongle hichea hi i hetthem diu khat chu, eiho pansatna thei lim le video ho hi post i bol diu. Khuti tilouva adang ho hi eiho hatna hijongle hiche ho hi post i moh bol lou diuvin kanam mite ho, media ho avelin kahin tem kit in ahi. Aban kit na hi gave leu hen. Akhatna a hi ahile state office khah ding. State office ho i hon jing nalai u hi kidang kasa in. Ajeh chu tuni a hi eihon separate administration kadei uve tia hi na i toh u ahin. Hiche na i toh jing lai uva, i gamsung uva state government, state office function jing nalai kiti chu iti separate i mu diu ham? Tuni a hi i gamsung uva hi government um ta hih hen lang, state government hi um da ta hen lang hile, center in hiche lai sunga hi law and order aum thei tapoi, hijeh a chu hiche i semphat u angai tia natoh ahin nei teng ule, eihon separate administration chu i mu thei diu, administration adang i hin kisem thei diu ahin, tuni a hi eihon Meitei administration i jah jing nalai uva ahile chun, koiyin i gamsunga administration hiche khel a chu ahin sem ding ham? Hijeh a chu ahithei ahile, tua state office ho jouse i suhset diu, i thaimang diu, state government aum ding ahi jongle, Kuki state government um ding, administration adang i kisem u ngai ahi. Hiche chu separate administration kiti ahi. Ahinla tuni chan geiya eihon Meitei administration i kikoppi jing uva, Meitei ho government chu i gamsung uva, i koi uva, i function sah jing uva ahile chun, ahoilai a chu administration adang i sem be got u ham, hithei lou ahi. Ahitheina dinga chu administration chu i suhmang phot u ngai ahi. Masanga administration ina deilou pau chu, alui pa chu i suhmang diu, athah i thah phu diu ahi. Hiche hi i bol tokah uva, i gamsunga hahsatna um jing ding. Eiho mipi hon itobanga pan kila jongle, state government a um laisea chu central government toh kitho a mipi chunga action alah jing theina lai u ahin, state government i hin suhmang teng ule, central government kithopi ding ahung um lou teng le, i gamsunga chu state government a function lou apoimo tai, administration apoimo tai, administration thah in sempeh diu. Hiche teng le chun central government kithopi ding administration khat i hin sempeh teng ule, hichea chu eiho amaho toh i pankhom thei u ahin, hiche i semdoh lou laiseuva, Meitei government a function jing laisea, Kuki chaten separate administration tin pengpeng jong leu hen, i thi thi jeng diu, i kitoh khah khah jeng diu, i genthei thei jeng diu, tuni chan geiya i toh ho hi imacha hung hilou ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, separate administration kadei uve tile, administration alui chu i suhmang uva, athah a i hin tun teng ule, hiche chu separate administration hung hi ding ahi. Anina a hi, Kuki gamsunga Kukite dinga khah lou ding ti ahin, injo a jong kana sei tan, shutdown i bol teng ule, ei le ei kikah a shutdown i kibol khum lou diu. Highway hi i melma ho dinga i khah diu ahi. Highway hi apoimo pen ahin. Tuni a ahung kilha ho bang chu i gah vetna hile pohnat aumin. Ajeh chu thilong jong kiladoh nailouva, i kiphinna ho hi imacha i sah lou dan dan u gari ahung lhaisah ho bang chu i vetna hile lainat um ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, lamlen ho jong i khot seu te kati ahi. Meitei toh i kikhen tauve i ti uva ahile, Meitei gamsunga bon kilut thei deh louva, Meitei gamsunga i du i ngai jong um talouva, akhuti le ipi bol a connection i nei jing nalai u ham. Hiche ho jong hi suhset phat ahi kati ahi. I khah jou louva ahile suhset jeng ding ahi. I khah jou uva ahile chun, kitup tah i tin jou uva ahile chun khoh lou ahin, ahinla i tin jou lou diu ahile suhset peh ding ahi. Lhakhat lhani ahung kithah sep kah a jong chu ana ngol mai thei u, mi ijat ham khat jong ana thi mai thei ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, eiho le eiho shutdown i kibol khum uva, eiho le eiho i kisuhgenthei sang uva, i melma ho tongkha leu dinga hi shutdown i bol jou diu ahile, i bol diu ahi. Khuti louva ahile, eiho le eiho i kipohnat diu, eiho le eiho i kiphin lunghan diu, i lamkai ho i ngoh diu, i mipi ho i ngoh diu, khat le khat i hung kingoh to diu, eiho sunga boina hung soh bep seu ding ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, shutdown, lockdown i bol, ban i bol ho, highway i khah dan ho hi, a rule i khel u angai tai ti jong hi ka seidoh nom in, athumna a hi ahile, gamgi a kona koima i nungchon lou diu ahi. Tuni a i gamgi u i sem ho hi, i hung kinungchon kalkal u chu i nunglo kit thei lou diu ahi. Hijeh a chu ahithei chan a gamgi hi hoitah a i chintup u angai in ahi. Tuni a Meitei ho hung lut ngam louna gam ho jouse hi Kuki chate gam ahi ti hi aphotchetna khat gamgi central government in ina sempeh ahin, hiche na chunga hi Meitei government hon nasatah a central government pressure apeh uva, central government in buffer zone suhmang ding, gamgi kisem ho jouse amaho responsibility alah uva, asuhmang got u ahin, ahithei chan a Kuki chaten masanga central government in buffer zone ihin sempeh, gamgi ihin sempeh, state khat sunga gamgi kisem kiti hi maimai ahipon, milham maimai in kimoh semdoh talou ding ahin. Hijeh a chu hiche gamgi a kona ka nam mite ho koimacha i nungchon lou diu ahi ti jong hi avelin ka sei kit in ahi. Achaina dinga hi ahile, ei le ei kikhen lou ding ahi. Hiche ei le ei ipi bola kikhen ihiu ham ti hi question lentah lamkai kahi ti, vaihom them kahi ti ho question kadoh nom ahi. Tunia Kuki Zo itiu hi koi ikikhen tum u ham? Koi chu Zo hi a, koi chu Kuki ihiu ham? Ibonchauva Kuki ihiuve itiuva, lhang isap isap uva, ahile tunia Kuki Zo iga tiu hi, Zo ho chu atumbeh a ikhendoh got u ham? Ahilouleh Zo ho chu michom ahi tia ihap u ham? Hilou ahi, tunia hi ikipilsah uva, lamkai dih kahi, ahilouva ahile kei vaihop hi adih ahi itiuva ahile, Kuki ti soh kei u hite, ibon uva Kuki ihiuve. Koi hi Kuki hilou um u ham tunia hi? Manipur gamsunga Naga ho, Kacha Naga ho ahiuvin, Meitei ho ahiuvin, Kuki ho ahiuvin, jat thum bou kicheng ahin. Hiche kah a eiho le eiho kikah a iga kikhen uva, Kuki Zo iga ti kit u. Hiche Kuki Zo ikiti nauva chu mi ni aume tina ahi. Hijeh a chu ahithei ahile ibonchauva Kuki ihiuvin, Kuki bou a i um diu ahi. Ahithei chan a ei le ei kikah a hi kikhenna dinga ajat jat hi hap ma, ajat jat hi kikhen dan ding ahipoi. Hiche ho ga kihap ma hi khat le khat pankhom ding tina hilou ahi. Tu le tu a chu khat le khat lungholna ana bol u hi maithei ahi. Ahinla khonung teng le hiche kikhenna hi hung um ding ahi. Hijeh a chu ahithei chan a hi Kuki ibonchauva ihiuvin, Kuki hi ikipom soh kei diu ahi. Kuki pom lou chu Kuki len a um thei lou ding ahi. Kuki ihiuvin, ibonchauva Kuki ihiuvin, tuni a hi Kuki Zo itiuva ahile, akit teng le Kuki Hmar jong hung um intin, Kuki Vaiphei hung um intin, Kuki Thadou hung um intin, hiche aban ban a ihung kikhen teng ule, phat khat le hiche ho jouse chu atum, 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 atum a ihung kikhen diu, Kuki koima ihung um talou diu ahi. Hijeh a chu ibonchauva chu Kuki ihi soh kei uvin. Hijeh a chu Kuki hi ijah diu, adang dang hi ihap beu angaipoi. Tunia lamkai ching kahi, lamkai pil kahi ti ho jousen thu isei teng ule Kuki Zo, Kuki Zo, Kuki Zo ana um khalou ahi. Tuchung boi a Kuki Zo hung pengdoh ahin. Hiche jong hi lungdon um tah ahi. Kuki Zo iti teng ule mi ni aume, ahilouva ahile akikhen dan e ti hi um ahin. Hijeh a chu tunia a last point a kaga sei pen, ei le ei kikah a kikhenna ding ho hi vaihop ding ahipoi. Ei le ei kikah a kikhenna ho hi sem ding ahipoi. Ibonchauva Pathen chate, Pathen hou, Naga, Meitei tilouva hi ibonchauvin Kuki ihi soh kei uve ti hi tunia kanam chanpi ho jousen ihet diuvin kadeisah in, Kuki Zo tia khat le khat lungholna a, ei le ei kikah a, a politics ibol uva, khat le khat kikhen theina dinga na itoh jing pau hi dalhau hitin, Kuki a ibonchauva i um diu ahi. Tunia hi Zo hihen, sepai government quota galah got le chun Kuki tilouva, a Zo jong chu umlou ahi. Kuki mama nalut ding ahi. Vaiphei jong chu gache henlang, Vaiphei mina galut got le lut theilou ding ahi. Kuki mina lut ahi. Thadou jong gache lang, Thadou mina gahol le amu lou ding ahi. Kuki mina lut thotho ahi. Kuki mina alut louva ahile Mizo mina lut ding ahi. Hiche teni bou hi eihon option inei u ahin, ahinla tunia hi eihon ajat chom chom isei uvin, Kuki Zo, Kuki Hmar, Kuki Zo Hmar, ajat chom chom isei uva, eiho le eiho kikah a politics ibol uva, khat le khat kikhen theina dinga option ibol bol jing pau hi thil dih ahipoi. Mihem khat chu option anei tam chan a chu mi gilou ahi. Ahinla option anei lou teng le hin mihem khat chu jangkei a lut ahi. Hiche tobanga chu eihon jong tunia hi option dang dang ihon lou diu ahi. Ibonchauva Kuki ihiuvin, i Kuki mina ibonchauva ithi diu, Kuki mina ibonchauva ipan diu, Kuki mina ibonchauva ihin diu, Kuki mina ibonchauva jalen tah ihin diu ahi. Kuki mina ibonchauva lungkhat tah, thakhat na pan ilah khom diu, kanam mite ho avelin kahin temkit in ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.